Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Kristu bø̀ng daqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrá. Yalvbán nø 28 lvbán wa we svng nøngmaq høq byaye. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 17 tut 11 ciq kèní 19 ciq høq íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq nøngmaq vsvng lvpat yv́ng nø oqà wa shá we vsvng rì svng nø nøngmaq shóngshì we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vdè nùmnvng rì vdè svng dvbang we rvtø̀ taq oqà wa nø nøngmaq shø̀ne. Ang cǿngcè rì ínìgø vdè óng pèmè rì kaq kadvgvp gø oqà wa nø shø̀nò. Gvray kaq nøngmaq ní vrv́m rvtø̀ taq gvray jejú rì svng nøngmaq shvgo nø nø gvray kaq oqà wa nø shø̀n we tvrà v̄le. Oqà wa shá we nøt nvrø̀m nø gvray mv́ldv̀ng gø vsvng mv́ldv̀ng yv́ng gø vpǿ tvng we nøt nvrø̀m í we svng nøngmaq shá lúnshìe. Dvni mòngkà yv́ng mv̀nggvng vnà nvng zā we vsvng 10 gǿ svng vkàngpè Yesuí dvbā nò nø we 10 gǿ taqkèní tiq gǿ wa vkàngpè Yesu lvp svng poshì nø di nø kø̀mkøpshì sórí gvray kaq oqà wa nø shvgo nò lòng svng nøngmaq yv́ng mòngkà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nøngmaq svng dèshá èzāshà wa nø mv̀nggvng vgvp we vsvng 10 gǿ nø Yesu svng røtò. Wervtø̀ taq angmaq svng Yesuí svrūngshúrì svng èdínøng nø namaq góng dètv̄nshìnøng wa nø Yesuí shø̀n rvtø̀ taq angmaq nø svrūngshúrì svng di we rvtø̀ taq lv̄mmo yv́ng angmaqó mv̀nggvng rì nø shèyá mì dvbānv́m mì wa nø mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø dvbānv́m we rvtø̀ taq Samaritan vsvng tiq gǿ nø Yesu svng di nø kø̀mkøpshì nø oqà wa nø shø̀n nò lòng svng nøngmaq mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq yv́ng mòngkà svng nøngmaq dvdv́m we rvtø̀ taq Lukaí nø kadvgvp gø angó dvbùshv̀ng mòngkà svng mvrécà we shóngnøt tvrà gvrayó shóngnøt mvrécà nøt svng dvtan we mòngkà rì svng kadvgvp gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng nø gvrayí mvrà chutò rì nvng mvrà chut vhǿm we rì dvbān vhǿm we rì gvray nvng vzǿmshì we tvrà rì svng téwa angí nø dvta nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì. Vrá nø Lukaí nø Juda vsvng rì dvpvt gø mòngkà svng gao dø tiqdvchá Juda vsvng mví we wv̀ngzà rì dvpvt gvray nø wv̀ngzà rì svng gø shóngshì we gvray íe, mvrécà we gvray íe wa nø dvtv́nshì we mòngkà svng Luka lèkà yv́ng nøngmaq vrv́m yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø mv̀nggvng vnà nø kapv̀n lvjø̄m í ma wa we svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq mv̀nggvng vnà wa we lòng nø mvrà svng dvta nò lòng svng gø íe. Mvrà taqkèní shìe wa we lòng svng dvtanshì we lvjø̄m gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vrá nø mv̀nggvng vnà nø mv̀nggvng vnà vgvp we lòng nø mvrà nvng vløpshì we vsvng shvlutshì mvlún we vsvng rì svng gø dvtanshì we lòng íe. Wervt nø yadø mv̀nggvng vgvp we mvrà taqkèní shvlutshì mvlún we rì nø gvray kaq vkàngpèá nøngmaq svng dèshá èzāshà wa nø røtò nøt língshì we rvtø̀ vrv́m nø gvrayí nø dvbān we mvrécà we gvray íe wa we svng Lukaí yadø dvta nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vsvng nø zā we rvtø̀ taq dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ vrv́m yv́ng nø gvray kaq vkàngpèá nøngmaq svng dvshá èzāshà wa nø nøngmaq vjú røtshì we tvrà gø v̄le wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì. Wervt nø mv̀nggvng vnà vgvp we rì nø dvshà mvhøt vhǿm we rvt nø gvray nvng vrúm we rì íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m rvt nø wedø mv̀nggvng vgvp we vsvng rì svng nø vsvng lipung taqkèní mvshúngshì we vsvng lipung vdùng yv́ng vsvng rì nvng tiqrá v́l mvlúnshì we rì íe. Wervt nø kàngpè Yesuí shúngshúrì svng dètv́nnøng wa nø shø̀nò. Shúngshúrìí nø yadø mv̀nggvng vgvp we rì svng yadø nø mvshvn mvshé we angmaq nø mvshvn mvshé we rì íe. Wervt nø vsvng lipung yv́ng v́l mvdaq wa nø shúngshúrìí yadø shø̀n rvt nø angmaq svng shúngshúrì svng dètv́nò dètv́nshìnøng wa nø shø̀nò. Pàwalv́m nø vsvng í dvbān mvlún we yà mv̀nggv̀ng vnà nvng vbúng we mvrà rì svng chut we vkàngpè Yesu wa we Kristu pè nø namaq vdùng yv́ng høq rá wa we svng yadø dvtan lúnlv́m dvpvt we kàngpè Yesuí yadø mv̀nggv̀ng vnà gvp we svng dvbānò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø vsvng lipung nvng vrúm we wa we lòng nø Gvray ó mvrésa nøt svng, Gvray ó shóngnøt svng shóngshì we rì íe. Wedø í we Gvray shóngnøt svng màhǿm we, Gvray shóngnøt svng mvlún we yadø mv̀nggv̀ng mvrà rvt nø vrúm we rì gø dvshà mvhøt vhǿm we tiqpv̀n íe wa we svng dvdvm lúnshìe. Vrá nø Gvray nvng vrúm we rì nø téwa dvshà mvhøt vhǿm we tvrà íe. Wedø ínìgø Gvray nvng nishì we rì, Gvray lap svng poshì we rì, nøt língshì nø Gvray nøt svng cv̄n døng we rì nø, Gvray kaq lúnò rì nø shvngbe mv̀ldv̀m yv́ng vpǿ tvng we tvrà tiq lòng høq íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Polu nø, dvzv́r Polu nø Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvtán we rvtø̀ taq Gvray ó mòngkà rvt døngman we tvrà rvt nø ang kaq tūng yv́ng zá ngò rvtø̀ ínìgø Polu nø kadø shø̀n ma, ngà nø ngàó shagúng svng wa tūng yv́ng záng lúnò. Ínìgø Gvray mòngkà nø shvlutshì we mòngkà íe. Ngà nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nø shvlutshì we Gvray ó dvzv́r pè íe wa nø shø̀n ò lòng svng 2 Timoti lèga 2 tut 8 cì kèní 13 cì høq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Gvray nvng vrúm we tvrà nø mvrà íe. Ínìgø Gvray nvng nishì we, Gvray kaq lún we tvrà nø jejú lòng íe, shvlutshì we tvrà íe. Wa we svng gø yà mv̀nggv̀ng vgvp we rì svng dvbān we taqkèní dvdvm lúnshìe. Wedø í we taqkèní mv̀nggv̀ng vnà dvbān we rì taqkèní Samaritan wa we vsvng tiq pè nø, wv̀ngzà pè nø Gvray kaq Yesu kaq oqà wa nø shø̀n ò lòng íe. Yalòng nø Gvray nø Yesuí dvkvt rá rø rvtø̀ taq dvbānshì we svng nø tiqcé gǿ íe, dvgá dvgø̀ gǿ nø kayv́ng dì dì ma wa nø shø̀n ò. Inìnø yà mv̀nggv̀ng vnà taqkèní dvbān we rvt nø Gvray kaq oqà wa we pè nø tiqkvt rá kàngpè Yesu svng høq we rvtø̀ taq ang nø kø̀ngkøpshì nø oqà wae. Welòng svng Yesuí kadø shø̀n ma, èbúng nø èlòvm, nà kv́mnøt ní nà svng dvbān bøà wa nø shø̀n ò. Yà mv̀nggv̀ng taqkèní dvbānshì we pè nø kàngpè Yesu svng oqà wa nø shø̀n ò. Rvt nø ang nø shagúng yv́ng vl we vnà dvshà mvhøt dvbān we mvdv̀m pvlàcè yv́ng vl we vnà, shì dvzv́r we vnà, pvlàcè vnà rì svng dvbān ò nø chutchv́ng we gv̀nshaq lún ò tvrà íe. Wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nøngmaq Gvray yv́ng kèní jejú rì vtō lún ò rvt nø Gvray kaq kadvgvp mvdvgvp gø ang kaq nøngmaq oqà walv́m dvpvt pø̀yá pø̀shøp rì zílv́m dvpvt Gvray nø dvdvmshì we nø mví. Inìgø Gvray nø oqà wáshá we nøt mvcø̀n, oqà wáshá we vsvng rì svng kadvgvp gø dvbù we shóngshì wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. 2 Koqkv́m lèga 5 tut 14 cì kèní 17 cì yv́ng gø Naman wa we pè gø ang nø mv̀nggv̀ng vnà gvp we inìgø kàdvtut shú pèó kà svng kv́m rvt nø ang nø tì yv́ng gø dø shvngøt kvt tì shv́lshì taqkèní mv̀nggv̀ng vnà dvbānshì nø lv̀ngdø̀m nø oqà wa nø nøngmaq mòngkà yv́ng yadø yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq oqà dvbānshì lún we rvt gø Gvray jejú vtō lún we rvt gø oqà wáshá we rvtø̀ taq shagúng taqkèní shagúng yv́ng nøngmaq lvpat yv́ng rà we jejú rì gø lúnshì we dì dvdvchá pvlàcè dvpvt jejú rì gø lúnshìe. Yalòng nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng vpǿ tvng we tvrà tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq kadvgvp mvdvgvp gø oqà wa we tvrà nø shvlá tvng we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq vnvm vchvng rì svng gø, nøngmaq pèmè vnvm vchvng rì svng shvngbe svng gø vsvng kaq gø oqà wáshá we nøt rø̀m svng Gvray nø shóngshìe. Wa we svng mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv́ng nø èbúngshì, èbúng nø èdivm, èlòvm wa nø kàngpè Yesuí shø̀n ò lòng íe. Yalòng nø nøngmaq kv́mshì we cø̀ncèrì kadvgvp mvdvgvp gø mvrà yv́ng vløpshì we rvtø̀ ínìgø nøngmaq mvkøp mvcøp we rvtø̀ taq ínìgø búngshì nø Gvray kaq lolv́m dvpvt, Gvray kaq dilv́m dvpvt íe. Dvbānshì we vsvng lipung svng búngshì nø dilv́m dvpvt íe. Dvbānshì we tvrà, Gvray mòngkà lúnshì we tvrà, Gvray kaq shvgōnshì we tvrà, noqngø̀m chø̀m we svng dilv́m dvpvt íe. Júrøtshì we tvrà svng dilv́m dvpvt íe. Tiq gǿ nvng dvgǿ shóngshì we mvré cà we vsvng lipung yv́ng dilv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m vní nø yarvtø̀ taq nøngmaq nø búngshì nø di we rvtø̀ taq, lo we rvtø̀ taq tiq gǿ nvng dvgǿ mvshúngshì we, gvyaq dvzv́lshì we lipung rì svng di we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Pvlacè shvmvng dvzá ro, shagúng shvmvng dvzá ro, shagúng rì gvyaq dvzá ro lipung yv́ng høq we tvrà rì v̄le. Nøngmaq zìlv̀ngré rì mèmè nø yarvtø̀ taq v́mlv́m aqlv́m mvgv́m mvshvla we tvrà rì wedø í we lipung svng búngshì nø die. Welòng taq kèní shagúng gø gvyaqshì mv̄nshì we tvrà yv́ng lúnshìe. Tiqwà nø byo we vbyo bá laqsa nø kèdidi í we mvgv́m mvshvla we svng búngshì nø die. Yadø í we tvrà svng Gvray nø shóngshì we mv-í nø Gvray lvp svng poshì we dvbv̄nshì we tvrà svng dishì we búngshì nø di we tvrà svng Gvray nø shóngshìe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray angmè Maria nø muqlàng dvzv́rí nà nø cv̀mré tiq gø shø̀ daqe wa nø shø̀ nò mungkà svng lú nø tø̀ taq ang nø búngshì nø angnv̄m mè Elizabeth svng di nø Gvray ó shànshér we dvbùshv̀ng mungkà svng dvta nò wa nø Luka lèka 1 tut 39 ciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vmv́ngá mø we nòngdùm pè gø nøt língshì we mèpvng angpè svng búngshì nø lo nø angpè ó shóngnøt svng vtō lú nò wa nø Luka lèka 15 tut 18 ciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yamungkà svng dvdvm we tø̀ taq Gvray nø oqà wa shá we nøt mvcø̀n nøt vrø̀m rì svng kadvgvp gø shóngshì we tiqdvchá oqà wa we bv̀nlì shvngbe vrv́m nø Gvray mòngzø̀ vl we bv̀nlì íe. Nøngmaq búngshì nø di we rvtø̀ taq Gvray lvp svng die, Gvray mungkà táshì we lvp svng die, dvbān we tvrà svng die, shóngshì we mvré cà we vsvng lipung í svng die wa we lòng svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà. Rvgaq tø̀mò dvjálá yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtú mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀n bung mvnshì. Nvng dø zv́m tø̄ rèí. Kàó Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpó dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvtøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng lv́m nø nøngmaqshv̀ng mèlaq wáshì ní rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Shvlē bá nvng vshí ròe la angní yuraí nà nø nashà. Kàng Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpó dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvtøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng lv́m nø nøngmaqshv̀ng mèlaq wáshì ní rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Shvlē bá nvng vshí ròe la angní yuraí nà nø nashà. Kv́ngpè vzòng lv́m nø svra mungmiq yoí dvshvngò we svra bínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Myanmar móngdàn dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m svrabín koqkv́m kèní dvtú bǿà we móngdàn rì vdòng taq mvjàn bø̀n we shìwvt rì vtìtø̀ng we rvt mvhøtlv́m tvrà vhǿ mò we shìwvt dǿng taqkèní vsvng rì shvngbe dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m September shvlá 18 ni taq Pope Francis taqkèní dvtú bǿà we íe. Svrabín koqkv́m pè Francis shø̀n we taq naqciq riq we mvjàn shìwvt rì vhǿ mò we Myanmar móngdàn nvng Ukraine móngdàn shvrà rì taq lvpat zíshì bǿì we vsvng rì dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m wàì. Mvjàn í dv́ngte jól lún nø zø̀mlv́m dvpvt Gvray yv́ng kèní jejú kùngà leqshè má nà daqì wa nø svrabín koqkv́m pè taqkèní Itali dvcì kà ku vjúrøt a we gø íe. Rvwè Europe móngdàn rì nvng nv̀msvl lap móngdàn rì í we Austria, Poland, Romania nvng Czech dvmvdaq móngdàn rì taqø gø vtìtø̀ng we shìwvt rì bø̀n we í nø we móng rì døni vdè Myanmar móngdàn dvpvt gø Pope Francis taqkèní Saint Peter noqngø̀m tø̀m taqø vjúrøt a we wà bǿà. Yashvlá vdòng taq bø̀n bǿì we vtìtø̀ng ráì lòng rvt vdè Myanmar móngdàn vdòng taqø gø vsvng 300 rvzé gø, Romania móngdàn taq shvngøt gø, Poland móngdàn taq pungwà gø, Czech dvmvdaq móngdàn taq vshø̀m gø nvng Austria móngdàn taq tiq gø vtì taq shì bǿì wa nø dvtú we taqkèní shá lúnshìe. Svrabín koqkv́m pè Francis taqkèní Myanmar móngdàn nvng dvga mònggàn móngdàn rì taq bø̀n bung we mvhøtlv́m móng lvmang rì nvng móng vsvng rìò shìwvt angpv̀npv̀n dvpvt nvrø̀m buma we nvng vjúrøt a we tvrà ang boqboq wáā we gø íe. Ngà mvdv̀m lupø̀ng Gvray jejú rì shvng mvgá rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m Gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq Gvray jejú dv́n sø̀nge. Kàngpè nà yv́ng tvlíng shø̀n. Akvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dini taq nø Yohan í vrū yv́ngà we dvtvn kàru buk taq vbá we dvtvn kàrurì svng dvshv̀nglv́m íe. Dvtvn lèga 1 tut 9 ciq kèní 20 ciq hø dvshv̀nglv́m íe. Kàngpè Yesu dvtvnshì we namaq nvng tiqdø dvshà mvhøp nvng móngdàn nvng Yesu vdùng taq vl we tø̄nzá nøt mvngú lúnò we namaq nvnvm pè Yohan ngà nø Gvray mòngkà nvng Yesu àng shvkse kà rvt nø Pv̀mò tǿò we tiqshvlung móng taq vl dvgvp vkàngpè angni taq ngà nø shànshér pvlàcè zø̀ngvpmà nø ngà mèpvnglvp taqkèní dòdì shaqmè dø gǿng we shaq tiqlùng tv́ngò nøng nø yadø wàe. Nàí èyv̀ngò rì kàru taq nàrø̀ò nø Ephesus, Smurna, Pergamon, Tiatira, Sardi, Philadelphia nvng Laodicea mvrìngrì taq vl we shvngø̀mré we shvngøt lùng svng shèrìngò èv̄le. Wekvt ngà svng kàtv́nshì gǿ svng yv̀nglv́m ngà wv́r pungshì nøng nø shé svmigur shvngøt tv̀ng yv̀ng bǿngà. Svmigur we shvngøt tv̀ng dvhø̀ taq nø vsvng angcè pè dø í we tiq pè ang í yv̀ngòe. Ang bèlaq nø hízø yv́ng høqò we gwàshì nø ang gv̀mrv̀m nø shé juqnv́m tiq gø̀m í nv́mshìe. Ang vgō nvng ang vni nø mòng we vyv̀ng møl dø í nø tvwv̀n døni mònge. Ang vni nø svmi mvlv̀ng dø vsonge. Ang hí tv́ngní nø yadv̀ng taq dvchǿngshaq í we dvjíngshaq mvshǿl dø vshv́m nø ang kàshaq nø tì meme wv̀ng vhúngshì we shaq dø táshìe. Ang wur vbv̀ngpv̀ng taq nø kurnip shvngøt chv̀ng lv́ngò nø ang nònggøp kèní nø vní lvplvp déò we shv̀m tiqka vshv̄le. Ang mv́l nø nv̀m gvzà gv́ng dvgvp shǿl dø kulv̀nge. Ngàí ang svng yv̀ng bǿngà chv́ng shì vsvng dø ang hí yv́ng kǿm vkupmv́mà kvt ang wur vbv̀ngpv̀ng ngà mvdv̀m hvpshì nø yadø èv̄le. Mèsvrèni ngà nø nv̀mlvp pè gø lv̀ngdø̀m pè gø ǿnge. Ngà nø cúnshì pè ǿnge. Shí gø shø̀ng yv̀ngà í we èyv̀ngò. Ngà nø dvciq lvpat cúnshì nø shìlùng nvng zùngpvng dvng ang shv̀mso pukrì gø ngàí lv́ngòe. Wervtnø nàí èyv̀ngò rì gø vkvt vl rì gø vkvt kèní kukaq bø̀nlv́m rì gø nàrø̀ò. Ngà wur vbv̀ngpv̀ng taq nàí èyv̀ngò we kùmnit shvngøt chv̀ng nvng shé svmi gur shvngøt tv̀ng ang vmáshaq kà nø yadø íe. Kùrnip we shvngøt chv̀ng nø shvngø̀mré shvngøt lùng ang dvzv́rrì íe. Svmi gur shvngøt tv̀ng gø shvngø̀mré we shvngøt lùng íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.